ber kare ducu. Wun wukato mwaka maber, wapwoyo katone, wapwoyo kwo, wapwoyo Lacwec kong. Ladit Minista myero apwoyi matek tutwal me bino i gang kwan Ngora dok bene i Agago County. Wun wungeyo tic ca Minista dit ko ryemo Agago ni oweng ci ka tin ki bota kany cwinya yom ata. Romme ki nuda anyuka ma kiketo dii iye ka dok bene dok kiketo cukari iye ka dok bene yes twon yomcwiny madit. So amito apwoyo ladit minista matek kacel ki RDC ki lacung odwar ma mewu kwede ot moko cik me Agago district. Wod kom acel wapwoyo jolowa, ludito me cukul wapwoyo matek, ki wun weng the committee an apwoyowu matek tutwal. An pe awelo ki botwu, an latin ma mewu, ka ineno pud aruko yelo ki i koma naka wa ki piny duc, man ni anyim pa jo ngora pud tye, anyim pa Agago pud tye, man aye lok ma tye ba. Ka dong gwok lawor maca pud ebino ki Sudan nyo goyo a ki Congo, ci lwonge ni Lagen David Atuka. Nying ma kinongo kwede kiwaco ni Tuk Tuk. Man aye lok ma tye ba, nying ma kinongo kwede en eno. Eh, so won gang dong obino gang. Ka nongo gwang okele mogo obedo ka ngolle kany, ci abicito demo kom i wanggi. Man lok ma tye ba, won gang dong obino kwene? Paco i gange. Ere, ludwong doggola gidiwa ali ali-ni, tin dong gubinongo tong. An abibuto i ot. Man lok ma tye ba, an amito apur matek tutwal, apwoyo bene jolowa kany, kacel ki ladit minista RDC, ki lacur dwar ma mewu ki won kom acel. Ngora tye ki gum, myero awecciwu, tye ki gum madit mada. Ka ineno nino ma tin wan ocoro ni kulung ki komwa ba, me bino ka neno kit ma cukul tye kwede, kit ma kany tye kwede. Ladit minista ma peya aloko lok ka bati, man abino kany apenyo headmaster, the deputy ma tye-ni. Anongo ni litino ma tye ka cone nok mada. Wel litino ma kany myero obed litino 800, ento litino ma pud tye i gang kwan kono obedo 280 wiye. Man peko acel ma nongo ma tye madit kany. Aniang ni lawor bene kacokke ma obedo kany kiwaco i wer kom acel weng gucit ka dwaro dano. Ma cabit-ti tum eni-ni, wamito litino ma cabit manyen ceng baraja ceng aryo, wamito litino 800 ki wiye kany. Alip wae. Ka dong i ceng adek, ceng angwen, ceng abic, wan obino roto nongo litino 1000 nyo 800 pe kany. Wabigamo UPDF ki labodwong, wamedo ki polic ma kany, wacito i kin piny ka dwaro piny. An abiruko gambut, war abikwanyo ka dwaro litino ki kwene ki i kin paci. Nongo latin gang mako in nongo keto yelo i kome ca enone cute cito i prison. Gamo kwere i cingi kwe ci pur matek. Kikel litino kwe i gang kwan kede PTA nyo school fees peya Culo gin pe obino cone wek gin ocak ngo? Kwan. Man i lok ma tye ba, litino pe obin kwene, obin i gang kwan kong gin ocone, ka jami lok mukene dong kineno lacen. Wamito litino ao ki paco gubin, lok kom kwan pire tek mada. Pe myero wakulu wa piny. Okwan ocwal kwena ni minista obino ki MP kany ki RDC ki latela ma miyo wacito i district. Gin omiyo kwena ni cabit ma bino eni-ni nongo litino opongo kany nyo ma gimine amina neno ngini ngini. Pien lok ka kwan pire tek pe myero wan odong cen. Man aye kwena ma tye ma pire tek en nongo. Kwena me aryo wawinyo lok ka pii, wawinyo lok ka gang kwan eni-ni ma peya otum eni-ni. Wawinyo lok ka pii eni-ni pii ma kiyubbe tak. Awinyo wun wuwaco ni welle tek. Welle aye tek kede mono obalo abala. Enoni myero oniangwa maber. Myero wuwac ni welle tek mada. Welle tek ma wun pe wuromo culone kede mono obalo abala. Myero wuniangwa maber wek wanen ngo ma wan waromo tiyone me konyowu. Tangi awinyo obalo abala ni paip adek aye mitte. Dwoyone aye tek. Paip mito kimedo iye. Atamo enoni. Kwena maber ma wumiyo botwa, wan bene wadok kwede waneno ngo ma waromo tiyone. Nyo ngo ma district romo tiyone me neno ni paip adek kikelo kany pe oyotoyot? Pien jo ma loyo lok kom pii tye ba, jo ma loyo lok kom pii tye i district, myero gin obin orote wek gunen ngo ma kiromo timone. Ka dong district pe romo tiyo gin mo i pii, ka dong gugone wa cim wan ki minista ci waneno cene ma gwok waromo nongo me nongo paipo me konyowu. Ento nongo district otimo ngo? Kong obino oraro. Man aye lok ma tye ba, lok ma tye eno. Wan pe obino ka duru lok. Ot eni owang, ladit minista an aringo naka kany ma ot kany owang. Abino aneno ki wanga, kiwacca story me ot pa owange eni obedo gin ma mysterious kit ma ot eni owang kwede. Nen calo cen cen, nen calo gin mo mutimme kany. An aringo abino naka kany amako bene calle. Adiro calle bene acito kwede. Ci ka inen kitye ka wacci, kitye ka wacci kakare. Ma jo ngora kany myero kong dok kicak ngiyo kor tyengi. Ka jo mukene leko aleka ki dyewor, nyo jo mukene leko ki dyeceng, ci jami ma tine dong okato kakare. Man aye lok ma tye ba? Lok ada myero awacciwu. Ci ka mito lega, wan watye ki bicop madwong tye kany, ki lukwadi bene tye. Wan wabioro lega madit kany, kiryeyo cing i wi jo ngora, ryeyo cing i wi jo ngora. Ka cen opoto ki i komi, lok obimaki. Nongo in itiyo tic tamo ma pe niango dano. Pien wan myero kuc obed paco, co wang pa ot eni-ni pe obedo maber. Ngora ka ajali, myero wek agamo Town Council ka ajali, tamo mo tye ka timme botwu ma pe tye ka yomo cwinywa. Ladit Minista ajali lawom maca Council owacca ngo mutimme kunnu. Nen calo jami maromo aryo. En lakwede wang pa jami ma timme mysterious bene otimme kunnu ki dong to mo bene otimme kunnu. ma tyene pe tye ka niango dano, ento police dong gutiyo iye, kimako dano bene ki kunnu. Co kwena myero wakub botwu ni lok me tyet ki jok ki tiyo aranyi ki weko. Dano niang wa, wamako lega i kinica en kany, wamako lega matek wek Lubanga okonywa omiwa yot kom wakur kur cam obed tye. Mukene wacato mukene pito kaka wek gangwa ocung matek. Man aye gin ma tye ma pire tek keno. Co bati eni ma kikelo botwu eni-ni bati tye me yubo wi ot eni. Bati eni tye me timo ngo? Bati eno-ni tye me yubo wi ot-ti. Amito niang man maber. Ka dong wun kancila gwok wuloko ki distrik aye dong wunongo bati ma wubiroco kany ci bati eni ma tin kikelo-ni ibicwalo kwede. Eyubo wi enene, ento bati request-se tye no me yubo kany. Pien ma kany owang an aringo raa kany akwanyo cwal, ka bene ocodo wang en ocwalo kwede. Bati tye me yubo wi wi enene ma tye cwal. Ento kit ma awinyo ki bot kancila wa ni ciling million pyeradek tye ma kiyubo ki district me roco kany dong. Ento ni ber, pien lokke tye ni bati eni ma dong kikelo ni pe kibiketo kany. Myero dong kiket kwene ca ma wiye neno obedo olik olik ca. Cano dong kiputo oko ka dong kiketo bati manyen-ni cito kunnu wek kiroc cano-ni obed maber. Man aye lok ma tye ba ee ma myero wuniang maber. Wan watye ka tic kacel dok bene wamito alokaloka obed botwu. Watye ka lweny i lok kom Karamojong matek tutwal. Mwony waryeke bodako tyeko ni ngang ngang, ento wanongo ni wun wutye ki peko. Dyangi tye ka lak ata i kin piny, wun jo ma kutung kany pud tye ka gwoko dyangi. Kuca dyangi dong tye ka pul ma kicelo oko, mwony aye gwoko. Ci ka wun wuweko lim dyang Karamoja okwanyo, ci dyangi okok ni lutela pe ka konyowa. Eni pe gin maber. Man lok ma myero wuwacciwa ada ba. Wan watye ka yelle me culo bodako matek wek ayela pa Karamoja kujwik koko. Tic tye ma watye ka tic matek. Alokaloka bene dong tye. Jo-ni giyutte pe dong ka gikwalo dyangi acel aryo mo bene pe kato cito malo. Ento wamito ribbe. Me adekke, pe wamito neno mon Karamoja kany. Mon Karamoja pe wamito neno, Agago Town Council pe wamito neno lukole. Wanongo ni gin aye dong kipiko cim i yike keny. Ka kikwanyo ki woo kigoyo cim bot coggi ka coggi bino kany. Ripot ma wan onongo en ladit minista lawor maca an abedo i barak. Ladit mony obedo ka wacca jo ma kimako gi cwalo gi barak kunu tye ma gin tiyo ki cim mere kibedo ka penyo gi ma kidwoko gi bene kikwanyo gi cwalo. Co, bedo pa mon ki litino anyira kany tye ka keliwa peko. Oweko kwena ma watye ka miyone. Mon ki litino anyira pe wamitogi i kin gang, pien gin aye tye ka kubbe me kelo to. Ka dong in kinongo dako mo i gangi, opereson obicakke mako in cwalo in i yelo. In aye tye ka kubbe ki Karamoja me kwalo dyangi. Man aye lok ma tye ba? Lok eni pe lok me tuko ma watye ka waco macalo wan lutela ma megi. Gamente tye ka tiyo jami madwong. Wamito wati kacel macalo paco. Wan watye kwedwu, wamedde ki cung kwedwu. 2026 bene tye ka bino, nongo watye ka kato akata me cito naka 2031. Loko lain mo peke. Nget ma bigomo lain, ehe, gamente bimako neko cwal luzira. Man lok ada, pien yelo dong yelo, gamente dong yelo yelo. Minista tye kany gudok i lain. An lagen atuka odok i lain. Wan jo ma gin wadok i lain weng. Lok ma tye eno ba. Ee, kwa lok ni nup ki anga gi bene eno ni pe myero owiny awinya kany. Pe myero owiny i adwol ma an aye aloyo. Wamito Museveni ki gweto otik, obin bote ki gweto otik ocit acita bot minista. Man kwena ma tye ba, man lok ma pire tek ma myero awek botwu en eno. Wan watye ka tic me dongo lobo kubed tye. Pe wugom lain, wati acel wek alokaloka obed paco. An macalo won gang myero aminwu ciko matek. Man aye lok ma tye ba, won gang miyo cikowu bene matek. Matek adada i wangwu, pe ciko tuko tuko, pien wan watye ka wot i kin piny. Cene me gudo tye ka bino i distrik. PDM milion 55 kombedo opoto i distrik. Anongo dano tye i distrik kor tyengi mor mada, lutedero ni milion 50 opoto. Cene-ni kiti kwede maber ba, co pe dok bikelo mon mukene. Acel me tye kwede oromo, pe dok miyo amara me kelo dongo. Lok ma tye eno ba, lok madwong ma myero adug botwu peke. An amito acwal pwoc madit tutwal. Ladit Minista, kwena ma tye ma taun aromo wacone eno, ye wek ajoli wek emi lok macilo cilo.